De oerienkomst is sletten foar in perioade fan fiif jier. Ofsjoen fan wat kontraktuele ferskillen krijt eltse partij rûchwei 45.000 euro yn it jier. En dat is foar dizze sporten in moaie ynstruier. Wy binne hjir fansels hiel wiis mei, want it binne stevige bedriuwen, dus dat is ek foar de kontinuïteit dat gewoan wichtich. En per saldo smyt it ek wat mear foar ús op, dus dêr binne we ek wiis mei, want wy ha ambysjes en dêr kinne we no better mei oan de slach. Dit is natuerlik unyk yn dizze tiid dat wy in sponsorkontrakt foar fiif jier krije. It is natuerlik altyd lestich om it ein fan ús fan it skaatsseizoen om de begruttingen foar it jier dernei wer klear te krijen. En dit is natuerlik foar de takomst is dit fantastysk. Njonken de sichtberens dy't it opsmyt hawwe de sponsoaren in dúdlike reden foar dizze stap. Wy fine dat wy ús as Fryslân op 'e kaart doarre te setten. Dat is yn it bedriuwslibben ek sa. Wy roppe te weinich. Wy roppe te weinich fan natoer wat wy hjir allegear wol net kenne. Dus litte we dat mei de sporten no ek sjen litte en litte we net mei mekoar bekonkurrearje as sponsor, mar litte we it mei mekoar júst dwaan. Mei mekoar fersterke en dy sporten stypje en dan ek gjin ûnderskied mear meitsje, dan gewoan ek foar de sporten gean dy't wy fine dat we dat derby hearre. De Rabobank is al jierren haadsponsor fan it skûtsjesilen. Toch echt in Fryske sport. Mar oft FB Oranjewoud en Dykstra Draaisma dêr yn 'e takomst mooglik by komme, is net helder. Ik kin dêr net folle oer sizze. Dat makket nijsgjirrich. Ja, dat kin ik my foarstelle. De sponsore sporten witte al wat se mei it jild dwaan wolle. Wy wolle yn elk gefal wolle wy ús ynsette om de PR en de kommunikaasje om dy te ferbetterjen. Wy wolle ek de wedstriden wolle wy attraktiver meitsje. We wolle publyk der mear by belûke. Twa tredde fan de sponsoring giet nei it topteam en in tredde giet, is foar de breedtesport. Dat traditionele spel, de PC waar het op gespeeld wordt, is natuurlijk het summum. Maar we zien ook dat die jonge groep andere dingen wil gaan doen. En dat moet en-en zijn. Ja, en daar gaan wij het wel voor inzetten.